A'r cwestiwn mawr ydy, fydd Aberystwyth yn medru efelychu camp yr wythnos diwethaf? Tipyn o dasg, ond dim syndod. Bod rheolwr Aberystwyth, Brian Coyne, yn enwi yr un tîm a gurodd y pencampwyr. Bydd ei golydd swmpus a fo'n pwysleisio'r ffaith bod angen i'r chwaraewyr gofio pa mor dda y chwaraewn nhw dydd Sul diwethaf. Davies, all iddo fynd heibio i Edwards. Mae wedi gwneud yn dda, yn neb yn y canol, ond Venables, cyfle fan hyn i Venables! Ond mi nath y capten Barry Morgan yn gampus yn taflu hun. O flaen yr ergyd mae gan Chris Venables. Venables yn pwyllo, ond clod i capten Aberystwyth Barry Morgan. Cyfle cynta'r gêm heb os. Reid. Hughes yn gwneud y dda, Hughes, mi gael ei dynnu lawr, do'n wir gan Richard Harris. Harris ddim yn hapus gyda Hughes yn meddwl i fod o. Di gwneud y mwyaf o'r dacl, ond rwan mae'n gyfle gwirioneddol i'r tîm cartref. Wedi 2 funud ar y 15 o'r hanner y cyntaf. Thomas ar ei droi dden isel y mir yn gwneud ei waith. Mae'r bel dal yn fyw. Pasmor nôl at Barry Morgan. Aberystwyth yn ceisio cadw'r pwysau ar amddiffyn y trallwng ac mi fydd hi'n gigrydd arall. Yr eilydd Shannon y tro yma. Cyfnod da i Aberystwyth. Grist ar gwasanaeth, yr peniad gan Edwards. Anlwcus. A'r dorf yn synhwyro bod Aberystwyth o'r diwedd wedi deffro. Shannon. Ond dim gobeith yn erbyn 3 o chwaraewyr Aberystwyth. Sherborne. A'r hediad campus gan Hughes. Hughes cyfle fan hyn, arbediad gan McGuigan. A cyfle gorau'r gêm. A McGuigan, y capten, yn ddigon bodlon. O weld yr ergyd na, y mynd am gig gornel. Cyd chwarae hyfryd. Yr ergyd gan Gareth Hughes. Ond McGuigan yn aros ar ei draed tan yr eiliad ola. Yw funud y hanner i fynd o'r 3/4 awr agoriadol wrth i Davies godi'r bêl dros y golwr. Gwaith ragorol gan Christian Edwards. Mae Davies yn aros lawr, ond mae'r symudiad yn mynd yn ei flaen, ond neb o'n Crys Glas yno. Ond mae wedi mynd am gig gornel. A Calvin Davies yn ei chanol i, unwaith yn rhagor. I bellach yn yr amser sy'n cael ei ychwanegu am anafiadau. Ar ddiwedd yr hanner cyntaf yma, os yn gyfle fan hyn i'r trallwng. Sgorio yn yr eiliad ola. Oes o'n wir! Ac o'r diwedd, Calvin Davies. O mae o wedi cael mwy nag un cyfle. Mae'r golwr Richard Morgan yn gandryll. Mae Calvin Davies wrth i fodd i anelo yn hollol gywir. Dim gwen ar wyneb rheolwr, ond yn dawel bach. Mi fydd o yr un mor fodlon a Davies. Cwestiynau mawr am yr marcio. Richard Harris a'r croesiad yn berffaith. Davies yn gwneud yn gweddill. Aberystwyth dim, y trallwng 1. Stevens, osgiliau da gan Ross Stevens. Harris ar y croesiad yn edrych am Venables. Venables yn rheoli ergyd troed chwith yn yr ail. Gol hyfryd. Ail gol y tymor i Chris Venables ac ail gol y trallwng. 2 na 3 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Mae'r trallwng wedi dyblu mantais. Aberystwyth dim, y trallwng 2. Richard Harris yn gweld Venables. Yr amser a'r hyder wedyn ganddo fo. Ar ei droed chwith. A Morgan wedi giro. A dechrau delfrydol i'r trallwng. A llai yn y gwthnos yn ôl. Mi oedden nhw yn rhoi cweir i'r pencampwyr yma. Rwan, maen nhw'n rhoi o 2 gol i ddim. Tipyn o gur pen i Brian Coyne. Reid. Mi
Gafodd ei faglu ond chwarae ymlaen. Sherborne. Mynd un ffordd nôl ar ei droed chwith Sherborne. Mi o ganddo fo chwaraewyr ar gael Luke Sherborne. Ond yn penderfynu mynd i hun. 8 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Reid yn y cwrt Cosby yn creu'r lle ar bwlch. Mi wirodd hi ar bediad campus. Ond ddim byd y gallem y Gwig yn neud i rwystro Gavin Cadwaladr. 2 funud ar 20 o'r ail hanner wedi chwarae. Gobaith i Aberystwyth. Mi nath Reid yn dda yn reiddiol. Arbediad rhyfeddol gan McGuigan, ond tasg hawdd i Gavin Cadwaladr. Aberystwyth 1, y Trallwng 2. Ac digon i bendroni i Tommy Morgan. Grist a Rithyr. Ross Jeffries yn gwneud ei waith a rwan mae'n gyfle i'r Trallwng. Mae Shannon yn rhydd yn y canol. Mi o sgrechian am y bêl gan Davies. Davies yn mynd i hun! A'r penderfyniad cywir hefyd gan Calvin Davies. Na chi gol. 5 munud ar 20. Mae o'n heiddi'r gymeradwyaeth. Byddwch chi'n gweld Shannon fan hyn. Mi fydda fod i gael pryd o Dafod. Gol iawn. Os na fydda'r bêl na di mynd i gefn yr hwyd. Ond Calvin Davies a'r hyder yn ei chwarae. A'i ail gol y pnawn. Aberystwyth 1, y Trallwng 2. Wel ar ôl dod nôl i'r gêm. Mae yna fynydd eto yn wynebu Aberystwyth. Morgan at Gareth Hughes. Hughes yn mynd lawr yn dramatig. Be di'r penderfyniad? Chwarae ymlaen. Sherborne yn gwneud yn union hynny. Hughes yn gofyn pam. A Kevin Parry yn y man iawn i wneud y penderfyniad. Dowridge ar golwr. Morgan yn gweiddi. Reid. Reid! Eto! Mae'r obaith i Aberystwyth. Mae McGuigan yn bell oddi ar i linell. Ac 9 munud yn weddill. Mae Jamie Reid wedi sgorau bedwaredd gol mewn 2 gêm i Aberystwyth. Evans gafodd y cyffyrddiad ar weledigaeth gan Reid yn gweld bod McGuigan wedi camu oddi ar i linell. Aberystwyth 2, Trallwng 2. Thompson. A Davies yn lawr yn dal i ben. Ond mae'r chwarae mynd yn ei blaen. Morgan. Trallwng yn edrych i gael y bêl er mwyn o'i cyfle i Davies derbyn triniaeth. Ac o'r diwedd mae'r dyfarnwr wedi gweld. Dyma ni'r digwyddiad. O mae wedi cael gêm gampus. Calvin Davies wedi sgorio 2 gol i arwain y llinell blaen. Yn arbennig hefyd. A golygfa drist wedi weld yn cael ei hebrwng i'r ystafell newid ar y stretcher. Dim ond gobeithio nad ydy'r anaf yn un rhydd i frifol. Llygyd pawb ar Kevin Parry yn edrych eto. Rhyw funud ar yn oriawr i sy'n yn weddill. Ond oriawr Kevin Parry sy'n bwysig. Calloway. A dyma fydd ymysodiad olaf Aberystwyth. Dim yn groesio drwg. Dim wir. Wel o'n ni fel nifer o'r eraill yn meddwl bod y croesiad gan Calloway wedi hedfan i gornel uchaf rwyd. Harris yn ei gosod i Dowridge. A dyna ni y chwifan olaf gan Kevin Parry. Bydd ei goliaeth gampus i'r Trallwng.